power long ke bang pen pini la puson election booth kira ke mai long nang pini ningi si hedo masa ninga si thetu ke do pemelo munit non ke pini data 310 don haru ke thom rat kep don haru ke thom rat kep amuluk BJP pen just se met ke dak nang join et lo pini la pen procession da ding munita 10,000 chitong lo pini la potsi la ke theklong lo pi karbia tum inglong rat tum jelang pet nanggi po alam ke alang non ilito munitum chini lo athema ilitum phanang pa je chok la tribe atung mong bong pa je chok akam claim Assam government tum se claim la solam RSS kombo sena tum se claim la potsi la solam ke chok ta nong chini lo la penitum united nanggi po bang chini lo tribe atum an upete ilitum ge minority se cheplang boke la helo alang e minority athik thete cheplang dang loma pima pano non election hu theklongji itu minority cheplang dang loma pima ke election hu theklongji jo ko ansi ke vote ke long ma the mahala bang ke che tum ke pom matsi tur pakhi ke vote nai pidun ke hala tum itu malong lin pen ma political rights nangai chidun thekia pa nangi hala tum ke BJP pen congress apan CPIML apan si a receive ason si en itu ma karbi ang long di mahasau along le la pen political rights anang chidun dia pan ke BJP la ke chia tu ke BJP la pen congress la pen ke CPIML atom hansi a risima son si en la si la solam itum rat atum chini pe menai sala BJP atum article 244 e la pen ke hemprehang bo alam hawa BJP tu hang hi lage ni litum jakal su ke da mota bang Rajnath Singh minister hala bang sohut home minister ni tum han directly nang thanun lo lage nang tum han nang pipi pu lage BJP tu ni tum jakal pen si dam ke official si dam ke hala su nang thanun et lo lage nang pipi pu ki pi jilang ali non la 6 schedule ta pavide ji bu se claim le la si hala Kashmir ta 371 body 370 article 370 ta bang abrogate det lo ke papa vedet lo ke la si non itu manta la so BJP tum ke la binong ke la tunge bamun party ke mati la tum eri arjo bu hedi la tum khayalam si to sir la BJP tum jong se haidet lo purang te la pine article 244 a ke pachun hek ji la pian parta ala uniform civil code da implement long le la dak 6 sidol area ke pusi ke dam tang CM ke bang hot nengje stami la bang so alam an ahok ji la tung ke la pachu bailok lo lage manifesto lo jong si claim ji pu de manifesto long tok det nahi le la tum tok te det kente la ke la election muni tum hana ko pachu bay kam chorlo la tung ke claim det ji galilo mane hala 244 e ke la tum ke repeal nangi pu se claim ko la tum ke cancel nangi pu se claim ko la tum ke UCC pe dovek nahi pu se claim ko la tum ke CAA ta pe dovek nahi pu se la tum ke claim ko la ke Assam Healing Act la tung pe do nangi pu se claim ko la tum ke non la si tum MLA tum bang pho bang lipo do bodi itu MLA tum BJP long la tum se claim non lo ke alang li tum puji mene the ni tum ya wei pedi alang li tum se MLA lo ka dak si do lo ke alang li tum masin lawmakers lo ke ente la hello alang li tum pilo lai claim non ya kam itu la de li tum hana pi vir ya phan loksi a ho alam lo ne li ning aklong ma sika ning je la ke ing long rat tum han ka pi vir ing long rat along long ri ka pi vir ya phan ke claim ke la ki che tum ke national party tum han si a resim ke en tum ke national party ke popo ange itum tribal dung chini ne det hadak dun bret party pu ama abinong hala ke che tum ma party BJP ta ke che party Congress ta ke che party CPIML ta ke che party lage so tane CA la pe UCC la one nation one election pohala BJP right tip nanggi pusala tum kamatha ala pen akam da claim la si dak ili tum khan autonomy tu ke asap ta nang ping tum te la BJP tum ke la si non BJP tum along ke dodun atum an ke neliga alang li tum han mang hu hak ko pisi alang li tum karbiar arat inglong arat tum man ka pivira kam se claim lo long recap ta chi pidet lo la phi anta alang li tum BJP long dodun bo la ke alang li tum ke chia tum
Arisim ason si ceplang dun bom la ke terak me mi alap la pening oi me mi alap. Sir, silang kedam tang arni wala ESPC long iki candidate sonde ana ni tang jipon EPHRC atungke Meghalaya long lu bahanya kete kiri kumha se chiki rasi haida sidame along le tum bani hang ni klem long le hal tum lam sa junai pisa koi respond ke wan ho Meghalaya ke APSLC abadet ke non ke. Ni tu dak siki ke. Ka siki ta siki ke hang hang he la tum ban. Ni tum dam. Singki ji hala tum ta tribe ke tum ke wet lo ke. La bo ni tum dam ji singki ji la to ke. Alang ni tum bi la ASDC tum ya prang da Kolkata si dam rom ditile. Kalima lang la salam ke jok ta chini kente. Kolkata ke hala ta ke bongli aise kente. Mesen bang bongli tu man ke bang me thang si chiklem lo. Mamata Banerjee ta West Bengal is for Bengali tu si bang ningje. La son ni tum pe pot ningje hai hede ta. ana dona ke jesi na le ron radar tham message kisi pilom chung la sana Nepi neligi pigang tum ke la hello la BJP Congress la ben la National Party akapre ke tum along dodunra kece atum risim ceplang dunra ing long arat atum han kapi virji akam claim nang ni la hello la ben autonomous state tu ke la ke long vek nang po autonomous ako la ke long ji atema constitution long si tok do ko ke la ke Sir, deputy, kupiya party pe lo nang yon nun ke sir? pini ke BJP hai selo BJP sa Congress sinabi? ta do Oh. ben ASDC ta do lo ne pini do independent ta do kipana DNA pulo ne pini NDF atum men na do bang bang sa kan